日のダウワオオンチャンネルは日本最大級のわんこマルシェに参戦。そして取材を受けたウルフドッグ。周りに人や犬がたくさんいる中、パニックを起こさず取材を受けれるのか。それでは答え合わせは後ほど。2,000 years later. A few moments later. Three days later. Twelve seconds later. Three weeks later. Many months later.
黒いのが一応ウルフドッグ。でもローコンテンツって言ってウルフの毛があまりなくて、まあ、犬に近いウルフドッグなんで。あれ